Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕллаг Ларсы рады чи лӕууы, уыцы бӕлццӕтты хӕдтулгӕты нымӕц нӕ къаддӕр кӕны. Хӕдтулгӕты цӕнд адаргъ 15 километры онг. Уӕрӕсемӕ Гуырдзыстоны арӕныл уавӕры тыххӕй радзурдзыстӕм. Курдиатджын ӕрмдӕсныты куыстытӕ ӕвдыст ӕрцыдысты егъау армукъайы. Оренбургӕй кӕлмӕрзӕнты авгыл нывкӕнынад Цхинвалӕй, Дӕллаг Новгороды конд керамикӕ. Цы ма дзы фенӕн ис, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Спектакль «Парфюмер» равдыстой Мариинаг театры сценӕйыл Санкт-Петербургы. Сӕмбырд кодта аншлаг. Ирд сурӕттӕ ӕмӕ хореографийӕн аивадуарзджытӕ аргъ скодтой тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Цӕгат Ирыстоны республикон газет «Северная Осетия» ӕххӕст кӕны 105 азы. Йӕ тираж 10 000-мӕ ввахс. Рацӕуы ӕрвылбон. Удуӕлдайӕ йыл архайынц фӕндзай адӕймагмӕ ввахс. Дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн «Северная Осетия» зӕгъӕн ис ӕмӕ ахсы фыццаг бынат. Уарзынц ӕй ӕмӕ йын алы бон фенхъӕлмӕ кӕсынц йӕ алы бон фенхъӕлмӕ кӕсынц алы кары адӕм. Ис ын сӕрмагонд сайт, кӕсынц ӕй социалон хызӕгты дӕр. Газеты кусджыты къордӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цы вазыгджын хъуыддагыл хӕст сты, уый фӕдыл та сын стыр бузныг загъта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы бӕрнон хӕс сӕвӕрдтой сӕхицӕн, раст информаци парахат кӕнын, уый ахсджиаг у. Райдыдта программӕ «Жилье для российской семьи» дыккаг къӕпхӕн. Ныртӕккӕ арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрады специалисттӕ цӕттӕ кӕнынц бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны номхыгъд. Ног хӕдзӕртты арӕзтад фӕнд кӕнынц райдайын ацы аз сентябры. Эксплуатацийы сӕ куы радтой, уӕд дзы адӕмӕн ратдзысты 110 фатеры. Фӕнысан кӕндзыстӕм, уыимӕ программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ архайынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Фатерты аргъ хъуамӕ уа базарадон аргъӕй 2% ныллӕгдӕр. Она не статичная, она будет варьироваться в зависимости от цены стоимости жилья в регионе. Но в любом случае цена указанного мероприятия «Жилье для российской семьи» она будет ниже рыночной стоимости, чем в регионе. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъӕлӕс кӕныны кампанимӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕ ӕвзардзысты парламенты ӕвдӕм ӕмбырдмӕ, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ депутатты. Ӕхсӕнадон палатӕйы цӕстдарджытӕн сарӕзтой семинартӕ Лагиры фӕндзӕм скъолайы. Цӕмӕй хъӕлӕс кӕныны фӕтк хӕлд ма рцӕуа, стӕй ӕвзӕрстыты легитимон домӕнтӕ хӕлд ма уой, уый тыххӕй семинары архайджытӕн дзырдтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕ. Лекцитӕм байхъуыстой 38 адӕймаджы. Уыдон ӕвзӕрстыты рӕстӕг кусдзысты Алагиры районы ӕвзарӕн хайӕдты. Ахуырадон семинартӕ цӕудзысты сентябры райдианмӕ. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон агъоммӕ та арӕзт ӕрцӕудзӕн аттестаци. Ахӕм мадзӕлттӕ ацӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. У нас сформировано четыре группы в общественной палате районной. Мониторинговая группа будет осуществлять связь между общественной палатой и наблюдателями. Если какая-то конфликтная ситуация произошла на избирательном участке, то как бы сориентировать их на правильное поведение наблюдателя в данной ситуации. Рассказать им о применяемых средствах там, видеонаблюдения. Ну и самое главное, это рассказать им о их правах и обязанностях на этих на выборах, для того, чтобы они смогли максимально эффективно исполнить свою задачу как наблюдателей. Гуырдзыстонмӕ ацӕуынвӕнд чи скӕна, уымӕн йӕ улӕфӕн рӕстӕг ӕнӕмӕнг райдайдзӕн фӕлварӕнӕй. Уӕллаг Ларсы контролон уадзӕн пункты хӕдтулгӕты цӕнд адаргъ 15 километры онг. Иуӕй-иуты суткӕйӕ фылдӕр бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый хыгъд хӕдтулгӕты нымӕц нӕ къаддӕр кӕны. Уӕрӕсемӕ Гуырдзыстоны арӕныл ныртӕккӕ уавӕр куыд у, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Мӕскуы, Санкт-Петербург, Омск, Липецк. Хӕдтулгӕты номыртӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы географи сахуыр кӕнӕн ис. Мингай километрты сӕрты ахизгӕйӕ адӕм баулӕфынмӕ цӕуынц Гуырдзыстонмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты зындӕр у контролон-уадзӕн пункты размӕ цӕнд ныффӕразын. Бӕлццӕттӕм ӕрмӕст иу фарста ис – цас ма бахъӕудзӕн лӕууын? Контролон уадзӕн пункты размӕ цалдӕр километрыл айтынг сты хӕдтулгӕтӕ, 4-6 сахатӕй къаддӕр ничи лӕууы. Гуырдзыстонмӕ улӕфынмӕ ацӕуыны размӕ туристтӕ уавӕрмӕ сӕ хъус фӕдарынц. Социалон хызӕгты пайдагӕнджытӕ та рады бирӕ рӕстӕг фӕлӕугӕйӕ сӕ мӕстаг хъуыдытӕ сӕ бафысджытӕн радзурынц. Ныридӕгӕн лӕууӕм 4 сахаты. Нӕ ныхмӕ чи цӕуы, уыцы хӕдтулгӕтӕ дӕр махӕй бирӕ цырддӕр не сты. Рады лӕууӕм ӕхсӕвӕй нырмӕ, нӕ хӕринаг ӕмӕ дон фӕвӕййынц, рад йӕ бынатӕй не змӕлы. Ӕрцыдыстӕм ӕмбисӕхсӕв. Райсом 11 сахатыл ацыдыстӕм Уӕрӕсейы паспортный, ныртӕккӕ рады лӕууӕм нейтралон территорийы. Гуырдзыстон, Уӕрӕсейы Федераци. 1 августы изӕры 7 сахатыл ӕмӕ 55 минутыл бахӕццӕ стӕм Гуырдзыстоны уадзӕн пунктмӕ. Изӕры 11 сахаты ӕмӕ 30 минутыл та нын бантыст Уӕрӕсейы уадзӕн пункт ахизын. Карапетянты бинонтӕ гыццыл сывӕллонимӕ цӕуынц Башкирийӕ Сомихмӕ. Рады лӕууынц дыккаг бон. Сӕ гӕххӕттыты аиппытӕ кӕй ис, уый та базыдтой ӕрмӕст 6 сахаты куы фӕлӕууыдысты, уӕд. Ныр сӕ хъӕуы ногӕй райсын. Почему неправильно мы едем через Грузию в Армению? Не написано было Грузию. Вернули назад всех. Сейчас уже стоим 4 часа. Поехали, нотариус доверенность опять меняли, приехали. А приехали 4000 километров. А проехать 4 километров целые сутки надо. Фӕлӕ туристты зындзинӕдтӕ нӕ уромынц, хӕдтулгӕты цӕнд бонӕй-бонмӕ стырдӕр кӕны. Бӕлццӕттӕ тыхсынц, ам инфраструктурӕ кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Ну кто может к этому хорошо относиться? Ну все идеи плохо относятся. Вот ладно, мы вдвоем, а кто люди с детьми едет, а? Просто сколько я вот машин видел, вот они битком сидят вот на задних сиденьях, прям, вот, там это жесть просто. Вот я вот, честно сказать, сейчас в туалет хочу, куда мне идти? Я не знаю, куда идти, жду, пока поближе подъедем. Шофыртӕй бирӕтӕ фӕлварынц рады фӕрсты ахизын. Уый тыххӕй иннӕ бӕлццӕттӕ мӕсты кӕнынц, хъуыддаг хылтӕм расайы. Вам заняться нечем, что ли? А уйдите вы с дороги, а? Настя, ну они вот правосудие. Они тоже стоят, нервы уже. Давай назад. Ӕмӕ ацы зын уавӕры дӕр адӕм сӕхи цӕмӕй аирхӕфсой, уый ссарынц. Иу хӕхты рӕсугъддзинадмӕ кӕсы, иннӕ ныхасӕмбалы ссары, чи та фынӕй кӕны. Исты ӕгъдауӕй бафӕразын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕрмӕст иу сагъӕс, таможнӕйы сменӕтӕ кӕрӕдзи куы ивынц, уыцы рӕстӕгмӕ ма бахауын. Вӕййы райсом ӕмӕ изӕры 9 сахатыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабина, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Оренбургӕй кӕлмӕрзӕнтӕ авгыл нывкӕнынад Цхинвалӕй ӕмӕ Дӕллаг Новгороды конд чи у, ахӕм керамикӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом егъау армукъа. Фенӕн дзы ис ӕрмдӕсныты алыхуызон куыстытӕ. Адӕмон аивад фенӕн ӕмӕ дӕсныйады ӕвдисӕн ахуырты бацархайыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Дӕсныты куыстытӕ равдыст федтой ме мкусджытӕ дӕр. Ацы дзауматӕ конд сты ӕлыгӕй. Ӕнахуыр хуыз сын фӕзынд чернолощеникӕй хонынц уыцы техникӕйы фӕрцы. Мигӕнӕнтӕ скӕнынц, бахус сӕ кӕнынц, стӕй сӕ слӕгъз кӕнынц. Уый фӕстӕ сӕ бавӕрынц пецы. Мӕнӕ-мӕнӕ сӕ цӕхӕр скалдзысты, зӕгъгӕ сӕм бафтауынц, бирӕ фӕздӕг чи дӕтты, ахӕм ӕрмӕджытӕ, сугтӕ, фадӕнтӕ, кӕнӕ писи. Рӕстӕгмӕ йӕ сисӕй дӕр байсӕрдынц. Мигӕнӕн уӕлцъар свӕййы лӕгъз ӕмӕ сау. Ахӕм техникӕйӕ пайда кодтой алантӕ дӕр. Ӕлыгӕй скӕнӕн ис ӕндӕр дзауматӕ дӕр. Алыгъуызон ахорӕнтӕ сын дӕтты испайнаг глазурь. Керамикӕ дӕснытӕ ӕрбаластой Дӕллаг Новгородӕй. Равдысты фенӕн ис Оренбургы конд кӕлмӕрзӕнтӕ дӕр. Сӕ кӕныны технологи бахъахъхъӕдтой ӕнусты сӕрты. Ам та цӕсты ахады бийыны дӕсныты арӕхстдзинад. Елецкий кружева кӕй хонынц, уыцы ӕрмдӕсныйадыл цӕуы 4 ӕнусы чысыл цухӕй. Аразынц сӕ Липецкы областы фабрикӕйы. Бийыны куыст цы кӕнынц 2 ӕнусӕй фылдӕр. Алӕмӕты дзауматӕ сфӕлдисынц, коклюшкӕтӕ кӕй хонынц, уыдоны фӕрцы. Палочка сантиметров 10-15, на нее наматывается специальная нить натуральная, либо хлопок, либо лен, подушка, которая стоит на подставке. Специальные сколки накалываются иголочками на подушку, и девушки вручную плетут. За день, за свой рабочий, они изготавливают кружево 5 на 5 сантиметров всего лишь. Это очень трудоемкий процесс. Армукъамӕ ссыдысты Хуссар Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ дӕр. Ӕрбаластой хиконд сувениртӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн. Мы не используем какое-то электронное оборудование. Все делается вручную. Древесина местная, это ольха, орех, бук. Все экологично, все сделано от души. Все работы теплые, несут такой национальный характер, национальный колорит. Ӕрмгуыстгӕнджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй равӕрдтой ӕрхуы ӕмӕ хъӕдӕй конд дзауматӕ. Куклатӕ сарӕзтой дурӕй нывгӕнджытӕ ӕмӕ ювелиртӕ. Ис дзы фенӕн ирон хъаматӕ дӕр. Равдысты уазджытӕ базонгӕ сты ӕрыгон дизайнертӕ, парфюмертӕ ӕмӕ косметикӕ чи уадзы, уыдонимӕ. Я очень рада смотреть на достижения художников. Вот, например, сейчас я изучала потрясающую чашу, которая вырезана из единого куска дерева. Поговорила с автором, он работал год над этой чашей. Это тончайшая работа. То есть люди, которые представляют свои вещи, они вкладывают всю свою душу в то, что они делают, очень искренне. И это подкупает. Равдысты фӕлгӕты ма ацӕудзӕн нымӕтын дзауматӕ цӕттӕ кӕныны конкурс. Проекты фарс рахӕцыд президентты грантты фонд. Программӕйы дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ, интерактивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ алыхуызон концерттӕ. Вы видите наплыв туристов, интерес к нашему региону. Конечно, нам необходимо развивать и народные промыслы, и ремесла. Это главный спутник туристической сферы. И, естественно, нам нужно раскачивать площадку североосетинскую, которая фактически с прошлого тысячелетия забыта приезжими мастерами. Фестиваль ахӕсдзӕн 7 августмӕ. Алы бон уазджыты дисы фтаудзысты цымыдисаг тематикон мадзӕлттӕй. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Спектакль «Парфюмер» равдыстой Мариинаг театры сценӕйыл Санкт-Петербургы. Сӕмбырд кодта аншлаг. Суанты Валерийы ӕвӕрд балет иу изӕрмӕ равдыстой дыууӕ хатты. Ирд сурӕттӕ, тӕфты хореографион визуализаци, цымыдисаг декорацитӕ ӕмӕ аив костюмтӕ. Патрик Зюскинды роман ног ахорӕнтӕй раргом. Аивадуарзджытимӕ труппӕ ныхас кодта буары взагыл. Парфюмеры алы къухайстӕн дӕр ис йӕхи мидис. Интерес это вызвало большой, и спектакль хорошо смотрится, и вы с большой самоотдачей работаете. Здесь, на этой сцене с этим наклоном помучились и Мариус Петипа, и там, Лавровский, и, ну, перечислять не буду, да. И Нуриев, и Барышников. Ну, тем не менее, мы очень рады здесь Уланова. Находиться. Для нас это, конечно, большая честь. Понятно, что мы пока, ну, строим фундамент для того, чтобы как-то укрепить базовую школу. Я вам до этого говорил, что необходимо нам создавать базовую школу какую-то, чтобы была почва, чтобы творить также классические спектакли. Ӕмӕ нӕ равдысты кӕрон спорты тыххӕй. Цакъоты Сӕрмӕт ӕмӕ Томайты Иринӕ систы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионтӕ тхэквондойӕ. Налцыччы цы ерыстӕ ацыдысты, уыдоны бацархайдтой 100 спортсменӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйӕн ис хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Виталий Геладзе, Ужегаты Афина, Малхъарты Светлана. Бронзӕтӕ Джиоты Игорь ӕмӕ Хъайттаты Лиана. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штав ТВ-ыл ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.